Bang pơhiăp ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi hrơi anai kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing krăp rơmông mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Ră ruai kơ ană ƀuôn sang Dêga ta laih dơ̆ng dŏ anih čar tač rơngiao dih. Anŭn tơlơi mơi ră ruai hmâo dua kơdrĕč ayŏng adơi ƀuôn sang kiăng hrŏm tưh pran jua Dêga ta lĕ abih bang tar ƀar lŏn ala ƀu wơr bĭt ôh kơ tơlơi ta đuaĭ kơdŏp čar arăng. Anŭn jing pă lơ 28 blan 4 anai hmâo met wa khua mơduôn ƀuôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao nao pơhơdơr kơ lĕ kơ tơlơi ling kơhan djai đưm đă hlâo dih, laih dơ̆ng Mi hmâo pla brơi kơ yua ană ƀuôn sang Dêga ta ƀơi anŭk pơƀin prong, laih dơ̆ng ƀơi trŏn prong kiăng hơdơr kơ lĕ kơ bruă ngă ƀuôn sang Dêga ta, yua khăp kơ lŏn čar, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Anŭn lu mơnuih lĕ, hơget tŭ yua, arăng Mi pla pơkiaŏ kơ ta. Anŭn tơdah abih bang bruă dram gơnam, lŏn ala, čư̆ čan kyâo pơtâo. Ñu khŏm hmâo anih, hmâo anăn, hmâo mrô ñu, anŭn kah ta thâo yap mơnuih, hmâo phŭn lŏn ta, lŏn čar. Tơdah ta krŭ mơ̆, ƀu hmâo phŭn akha ôh. Ƀu thâo krăn ôh, ơi yă ta, ƀôdah djai yua kơ hlơi, tơlơi anŭn ƀu či tŭ yua kơ ta ôh. Yua anŭn anăp anai jing lơ 28. Tar ƀar mơnuih lŏn dŏ čar Mi dih, tơm ƀing phung krŭ đưm dih, met wa khua mơduôn ta, rơnŭk Phrô dih. Anŭn hrơi anŭn lĕ jing Mi iâu tơ ñu, pơƀut jing hrơi pơhơdơr kơ lĕ kơ tơlơi đuaĭ kơdŏp. Lĕ pơhơdơr kơ lĕ tơlơi luč lŏn ala, yua kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu mă. Truh dơ̆ng lơ 30 blan 4 dơ̆ng mơ̆, ƀing Yuan dŏ čar tač rơngiao dih, găp tring tơ ñu, prăp met kơ tơlơi ur krao, laih dơ̆ng mưč kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng plư prai mơnuih pô phŭn lŏn ala. Bơ mơnuih čar Việt Nam ñu pă, ƀing mơnuih lŏn čar Việt Nam, ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu prăp met kơ tơlơi lơ 30, hŏk kơdŏk mơñum ƀơ̆ng ngui ngor. Ñu iâu lễ giải phóng Việt Nam miền Nam. Ñu yua kơ lŏn ala tơpơngư ta, mơ̆ng anŭn yơh, kơ tơlơi ñu ngă. Ñu lĕ tui dŏng Mi blah Prăng, blah Mi tui sut đuaĭ hĭ, tơlơi tui tơ ñu. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla ta anih lŏn čar Việt Nam dih, brơi ih thâo sa pran, sa tơlơi pơmĭn, anăm ngă hŏk mơak tơ ñu. Yua dah Yuan ñu mŭt tơma hăng ta, ñu mă laih lŏn ala ta, ñu hŏk mơak, anŭn ta ngă lĕ hrŏm tơ ñu. Tơdah ih mŭt hrŏm ñu ngă lĕ tơ ñu hiư̆m pă. Ƀu hmâo pha ra ôh, ih hŏk mơak, ih pơyơr lŏn ih, pơdjai kơnung djuai ih, pơdjai plơi pla ih. Lĕ hŏk mơak hăng Yuan. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn lu mơnuih ta ka thâo ƀuh ôh. Mơ̆ng hlâo ta ka thâo ƀuh ôh, ta lĕ ôh, ƀuh lĕ anŭn tơm mơak lĕ anŭn kơ ñu. Tơlơi lĕ, tơlơi hŏk mơak ñu lĕ, tơlơi ñu hŏk mơak ñu, tui kơ lŏn ala, tui giải phóng. Anŭn yơh. Pơ hrơi anŭn lĕ ta brơi, hrơi anŭn ta rơngot kơ ană tring plơi pla ta djai pơčư̆ djai pơia. Lĕ ta rơngot lŏn ala ta abih kơ Yuan mă. Hrơi anŭn ta brơi ta rơngot. Pơ ră anai, ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, lĕ kơ ta ngă. Brơi ta sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa gum gôp. Lĕ ta khŏm kơdơ̆ng hăng phung roh. Lĕ hăng tơlơi geh găl. Pơ tơdah kơ yua kơ hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ brơi ta thâo krăn, tơlơi đaŏ ta kiăng khŏm hmâo phŭn akha. Tơdah tơlơi đaŏ ta kiăng đuaĭ kơ arăng đôč, tơlơi đaŏ anŭn jing đuaĭ đač. Anŭn mĕt wa. Anŭn lu mơta kơ mơi tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ bruă đaŏ, đa lĕ tơpul anai, đa lĕ khua dih, đa lĕ mục sư anai, đa mục sư pô dih. Anŭn mơi ruă ruê krăp mơnit, krăp blan, krăp hrơi. Mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yet lĕ, tar ƀar lŏn ala. Pơ mơnuih ƀuôn sang rĭm čar ñu khŏm hmâo. Yuan iâu tổng liên hội kơ ñu pô. Pơ kơ ta pô, tơlơi đaŏ ta anŭn, ƀu djơ̆ Yuan ôh đaŏ hlâo. Ƀuôn sang Dêga ta đaŏ hlâo. Anŭn yơh, ta đaŏ Yuan, pia nao, mơ̆ng Đà Nẵng, pia nao truh pơ anih lŏn čar tơpơngư ta. Arăng pia tơlơi đaŏ ta anŭn, abih bang blung hlâo, Prăng trŭn, Prăng pia tơlơi đaŏ. Anŭn Yuan hơnai Đảng Cộng sản ñu lĕ ta đaŏ kơ Prăng, ƀing Công giáo. Pơ kiăng ƀu tlôn hiư̆m ƀơ̆ng, Mi pia tơlơi đaŏ Tin Lành. Anŭn Yuan hơnai ƀu ƀuh kơ Yuan ñu lĕ kơ ta. Đaŏ Prăng, đaŏ kơ Mi ñu lĕ, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Yua kơ ta ñu lĕ anŭn. Yua ƀuh ñu ƀuh ƀing mơnuih pia anŭn ñu lĕ ƀing đaŏ pô anŭn yơh. Samơ̆ ƀu djơ̆ anŭn ôh. Jing ta lĕ jing đaŏ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ truh ƀơi anih lŏn čar năm 1911. Tơlơi đaŏ. Mă mơ̆ng anih čar tơngiao pia anai truh, anih čar tơpơngư ta đưm đă hlâo dih. Tơdah mơi ruă ruê ka pơtŭm nŭm ih lăng tơlơi phim. Tơlơi sumia anŭn lĕ, rơnŭk phim tài liệu đưm dih ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi Prăng ñu trŭn, ñu pia tơlơi đaŏ Công giáo hlâo. Anŭn lu mơnuih ta dŏ jrôk jơlan hă anai, ta lĕ ƀuh đaŏ anŭn tŭ, đaŏ anŭn tŭ. Ăt ta đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn lĕ, tơdah ta mă bruă ta djă dram gơnam, ƀôdah ta ngă sang, ta ngă bơ̆k arăng. Anai ta mơak mơ̆. Ta hmâo mơ̆n ană ƀiă, hmâo ayŏng adơi, hmâo amĭ ama, ta ƀu ngă pơ sang anŏ amĭ ama, ta ngă pơ sang anŏ arăng hiư̆m pă ta mơak mơ̆. Ta đaŏ, ta kiăng mơ̆t lĕ plah. Ta pô. Ƀu djơ̆ ta đaŏ mơ̆ ƀu kiăng nao mŭt tơ jơngum bơ̆k arăng. Anŭn rĭm čô, rĭm mơnuih, rĭm tơpul, rĭm djuai, ayŏng adơi plơi pla ta hă anai lĕ, ka ƀu hmâo ôh kơ tơlơi. Ñu yua tŏng lĕ ñu huĭ ta pô. Phŭn akha ta pô jing ƀu hmâo. Yua či ƀơi ta ƀuh lĕ, ta hmâo tŏng lĕ huĭ ta pô. Ră anai jing hră sut ƀan lĕ mơ̆ng Yuan sel lĕ mĕt wa. Yua kơ tơlơi tŏng lĕ ñu huĭ yua yôm. Anăm mĭn lĕ tŏng lĕ huĭ ñu yôm. Tŏng lĕ ñu huĭ phŭn akha tơlơi đaŏ lĕ phŭn atur tơlơi đaŏ, pơkŏng tơlơi đaŏ. Ñu khŏm hmâo tơbiă hră mơ̆n tui ñu ta phung sang ană čư̆ hmâo tui ñu anŭn. Tui rơnŭk Việt Nam ñu hmâo ngă laih sang pơ Mi dih. Pơ khŏm ta mŭt hră tơlơi đaŏ mơ̆ng Mi, ta khŏm mă hră sut ƀan mơ̆ng Mi mơ̆n. Anŭn kah ñu găl, lĕ ta khŏm hmâo tŏng lĕ huĭ ta pô. Tŏng lĕ huĭ kơ tui yua, tŏng lĕ ñu huĭ anai yơh, tơlơi prăk kông ngăn. Ta đuaĭ tŏng lĕ huĭ dih, lĕ prăk tŏng lĕ huĭ dih ta đuaĭ wai sang jơnum ta anŭn mơ̆n. Lĕ anŭn kah ñu djơ̆ mĕt wa. Anai ră anai hiư̆m pă, rĭm tŏng lĕ ñu huĭ hă anai lĕ tŭm prăk pơ Việt Nam, prăk kơ pơ Mi, thế giới arăng tuh nao abih kơ Việt Nam, ñu tŏng lĕ huĭ Việt Nam sơ̆ ƀơ̆ng. Pơ črê ta nao hmâo tŏng lĕ huĭ, tŏng ta nao mŭt hăng arăng đôč yơh. Arăng ƀuh tŏng lĕ huĭ, arăng ƀuh mơnuih tơpul ru lu hiư̆m pă, arăng tuh nao kơ Yuan sơ̆ ƀơ̆ng, ta črê ta hmâo. Ta prăk ta pơyơr mơ̆ kơ arăng. Lĕ tơ̆ng kông ngăn arăng pơyơr rĭm thŭn kơ arăng, pơyơr kơ anăn ta arăng mơ̆ ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anăm pơmĭn ôh lĕ ih đaŏ, lĕ ih ƀu kiăng kông ngăn. Ih đaŏ ih khŏm hmâo kông ngăn, yua ih hơdip lŏn ala. Ih ƀu kiăng kông ngăn ta, ƀu kiăng ta lĕ ta đaŏ, ƀu kiăng kông ngăn, kơnơ̆ng ta djai ta ƀu kiăng kông ngăn ta. Kăn kiăng kơ prăk, kăn kiăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ. Mơ̆ng anŭn đaŏ ta nao pơ Ơi Adai dih. Pơ čăm čê ih dŏ ƀơi lŏn ala anai tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo kông ngăn yơh. Ih khŏm hmâo dram gơnam. Ih khŏm hmâo bruă mă. Ih khŏm hmâo tơpul, ih khua, ih plơi ih. Anŭn kah ñu găl. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn lu mơnuih ta ƀuh lĕ anai lĕ ană tring plơi pla ta lĕ dŏ jrôk jơlan anai lĕ đaŏ anŭn tŭ, đaŏ anŭn tŭ, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ. Yua kơ ta lĕ tơlơi đaŏ lĕ. Tơlơi đaŏ ñu ba tơlơi bơngač. Tơlơi đaŏ ƀing rơgơi. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ mluk ôh mĕt wa, abih bang ayŏng adơi plơi pla ta. Ƀing rơgơi ƀing kơnâo tơlơi đaŏ. Yua anŭn ta lĕ anŭn ƀuh kâo anai ƀu thâo lĕ ƀu djơ̆ ƀu thâo. Ta thâo, samơ̆ ta pơrơ̆ng mơ̆ kơ ta pô, ta kơnơ̆ng kơ tui kơ arăng đôč yơh. Tơdah mơ̆ ruai lu wơ̆t mơ̆ ruai lĕ lĕ mơ̆ mơ̆ ƀu ñik, mơ̆ ƀuh kơ miet anai, huai lĕ kơ wa dih mơ̆ hmâo. Mơ̆ ruă ruai, yua ñu čuă lŏn hlâo mơ̆ kiăng ñu rơbat, kiăng thâo khăp ană ƀôn sang. Ngă bruă kiăng djơ̆ kơ ană tring. Ngă khua kiăng djơ̆ ƀôn sang ñu thâo tŭ jum, anŭn kah ñu hiam klă. Hơnai ƀuh Yuan lợi dụng kơ ta anai, plư lu mơnuih ngă mục sư. Ih lăng lĕ bruă kơ đĭ čar, ƀuh mơ̆ Yuan ñu tŭ ană ƀôn sang đĭ čar ta. Ƀu hmâo ôh. Bruă kơ đĭ čar hlâo dih, Sar Rơñăm, lĕ kiăng dŏ kơ Sar Phước anai yơh, kiăng mơnŭn tlưh abih. Lĕ hlâo anai dŏ brâo anai dơ̆ng hiư̆m pă, ih thŏng anai. Ih ƀuh yơh. Ñu lợi dụng tŭm anŭn, tŭm anŭn Yuan sel đôč yơh. Ta lĕ kơnơ̆ng ƀu ñin tơ ñu đôč. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Đưm đă lĕ hlâo ih ƀuh, ñu tŭm Ama Sô Kim, lĕ Sư Tôm, lu mơnuih. Mục sư Sar Brâo, tŭm. Anai kơ djai mơ̆n. Lĕ tơlơi đaŏ anai pă, ƀing ñu brâo anai đôč. Tơlơi đaŏ ƀing ñu. Samơ̆ tôm klôm nao pơdih mục sư anai git gai abih bang ană ƀôn sang tŏng lĕ hội tơ ñu mơ̆n. Ñu ngă, ih ƀuh. Anŭn prăk ƀing ñu abih bang prăk mơ̆ng thế giới mŭt pơ ñu lah prăk ană ƀôn sang ta jơnum ta kơm pơyơr abih pơ ñu mơ̆n nao, ih ƀuh. Pơtă păt ƀuh. Yua anŭn ană tring ah, anăm tơ ruă ruai, brơi tơlơi đaŏ, ta khŏm hmâo tŏng lĕ hội ta pô, tui duah. Tơlơi mơ̆ng tă mơtăn lĕ tar ƀar lŏn ala, mơnuih lŏn čar ta pơngư ta lĕ wơ̆t pơ pơ anih, pơ Mi dih, brơi tui duah, tui sem. Pô phŭn akha ta pô. Anăm tơ ngă ôh kơ tơlơi mă, tơ mă hră mơ̆ng Hà Nội mơ̆n, tơ xuất bản, pô ta tơ pơyơr anai pơdih anai mơ̆n. Pô pơhiăp Ơi Adai hmâo soh ôh, pô pơsoh kơđôh ñu ngă xuất bản tơlơi anai ta hŭt kơ tơlơi ñu. Pôl sum ao čŭt anai. Mơnuih hmâo soh, mơnuih sum ao čŭt anai ngă hmâo tơ ñu anŭn. Ih nao mă bruă lĕ khŏm čŭt sum ao bruă mă mơ̆n. Ih nao hyu ngui čŭt sum ao hyu ngui mơ̆n. Anŭn kah ñu găl mĕt wa. Anŭn ta đuaĭ mơ̆ng Yuan tơjuă leh. Yua kơ tơlơi đaŏ anai yơh ñu tơjuă. Samơ̆ ta nao pơ Mi ta dŏ yua hră Yuan ta mơ̆n, ta ƀu yua ôh hră xuất bản mơ̆ng čar arăng. Ta ƀu mă ôh, ta dŏ pơ Mi ƀu mă ôh hră xuất bản čar Mi. Nao mă mơ̆ng Việt Nam dơ̆ng. Yua tơlơi anŭn ñu ƀu găl ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi tơlơi ruă ruên, mơi ƀuah tơlơi đaŏ, mơi ƀuah kơ ƀing bruă mă. Ƀu thâo kŏ anŭn. Ƀu thâo krăn ôh, kơ tơlơi, ƀu thâo khăp ôh, kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Khăp kơ ñu pô, leh tơlơi đaŏ kăn thâo krăn lơi mơ̆, hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi jơleh, bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang khăp jing hmâo mơnit mông dơ̆ng mơ̆n.